Mselxir fell-awen, fell-akent. Ḥessiset i wawal n tudert s taqbaylit. Anwa deg-wen ur nettagad ara lmut? Teqqarem, Ɛezrayen yettraǧu-ken ad ken-yerr ayen i tuklalem. Tudert n bunadem tbeddu s talalit, tkemmel s lmut. Gar lweqt mi ara ilal d lweqt mi ara yemmet, ittili zzman deg ara yerbeḥ neɣ lweqt n lexṣaṣ. Llan wid iḥesben tikli n bunadem deg ddunit d lmektub, lameɛna acḥal d abrid yella deg ufus n bunadem ad yerbeḥ neɣ ad ixṣer. Ma ixeddem ad yečč, ma yella d afinyan ad yerbeḥ kan lmizerya, netta d at uxxam-is. La, ur nezmir ara ad nerr ssebba n lehmum-nneɣ ɣef Ṛebbi. Acḥal d abrid nekkni i iḍelmen. Tikwal d anfaq, tikwal d aɛessu. Nebɣa lebɣi-nneɣ, ṛṛay-nneɣ, ɛlaxaṭer nḥemmel iman-nneɣ akteṛ i nḥemmel Ṛebbi d lǧar-nneɣ. Ur teslim ara wid yellan deg cceṛ, iqqaren, lmut axir n lmizerya deg-s i ttidireɣ. Lmut axir? Ɛni d ṣṣeḥ? Ɛni ur tettagadem ara lmut? Ayɣer i tettagadem lmut? Imken mačči d lmut i tettagadem, lameɛna ayen yellan akkin lmut. Tamɣart tettagad mi ara tecfu ɣef ssḥur-nni i tetbeɛ deg ddunit-is. Lxedɛa n bunadem deg lbiɛa u ccraɛ, ittuɣal-as zdat wallen-is mi ara yaweḍ ɣer lmut. Tugadem lmut, ɛlaxaṭer tḍelmem zdat Ṛebbi. Deg ddunit-is, bunadem yezmer ad yenker ṣṣiyat-is, ad yerr iman-is d aḥeqqi zdat medden s lehdur, s lḥasanat. Lameɛna deg wul-is yessen yella d amednub. Yessen Ṛebbi ad iḥkem fell-as mi ara yemmet. Daymi yettagad. Ihi d ṣṣeḥ imi teqqarem lmut axir? D ṣṣeḥ i win iwumi yettwakksen-as ddnubat-is. Ur yettagad ara lmut, ɛlaxaṭer yessen ttwaɛfan-as ddnubat-is, ad yili ɣer Ṛebbi i dayem. Dinna ulac lehmum d cceṛ, dinna yettili kan lefṛaḥ d lehna. Amek ihi i nezmer ad nmager lmut mebla lxuf? Ṛebbi yuqem zdat-neɣ lextyar. Ata wayen i d-yenna Ṛebbi: Aql-iyi rriɣ igenni d lqaɛa d inigan belli sserseɣ zdat-wen ass-agi tudert d lmut, lbaraka d nneɛla. Ihi xtiret tudert iwakken kunwi d dderya-nwen ad tidirem. Iwakken ad tḥemmlem Ṛebbi, ad taɣem awal-is, ad teṭṭfem deg-s, ɛlaxaṭer Ṛebbi d tudert. Ṛebbi yuqem zdat-wen tameddit-agi ay imḥessen lextyar gar tudert d lmut. Ɛni yella win ara yextaren lmut? Llan aṭas ara iqeblen lmut uqbel ara qeblen win izemren ad ten-yefk tudert n dayem deg laxert. Imken ad tnekrem awal-agi, lameɛna ḥessiset. Sidna Ɛisa yenna-d: Ur ttagad, ur ttagad ara. Nekkini d amezwaru, d aneggaru, d lḥi. Uɣaleɣ mmuteɣ, aql-iyi ddreɣ seg lqurun ar lqurun, sɛiɣ tisura, tanezduɣt n lmegtin. Ṛebbi ihedder zik s uqemmuc n nnbi. Yenna-d: Ad ten-fduɣ si tazmert n tanezduɣt n lmegtin. Ad ten-sellkeɣ seg lmut. Imeslayen-agi ttwaketben 700 iseggasen uqbel i ilul Sidna Ɛisa. Netta yusa-d sɣur Ṛebbi iwakken ad issenger ccɣel n Cciṭan, ad iɣleb ddnub d lmut iwakken ad aɣ-yerr d iḥerriyen. Daymi d-yenna yiwen deg Inǧil: Lḥemdullah imi i aɣ-d-ittak Ṛebbi aɣlab s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa yemmut, lameɛna yeḥya-d ass wis tlata. Daymi yezmer ad yini s lqudra n Ṛebbi: Nekkini d ḥeggu d tudert, win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut. Sidna Ɛisa yemmut iwakken ulac aḥkam ɣef wid yellan deg-s, yeɛni ɣef wid itteklen fell-as i leslak. Akkagni, wid yumnen Sidna Ɛisa yemmut ɣef ddemma n ddnub-nsen, ur ttagaden ara lmut, ɛlaxaṭer ddnub-nsen ikkes, ulac aḥkam fell-asen mi ara bedden zdat Ṛebbi. Ass-agi, Sidna Ɛisa yedder. Yenna-d: Aql-iyi ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun. Daymi nezmer ad nettkel fell-as, ɛlaxaṭer yella ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icɛafeɛ fell-aɣ. Inǧil ixebber-aɣ ɣef yiwen ittmettaten, akken ur yuggad ara, lameɛna amzun yeldi igenni, iẓra ayen i t-ittrajun. Yenna-d: Aql-iyi walaɣ igenniwen ldin, Sidna Ɛisa ibedd ɣer uyeffus n Ṛebbi. Argaz-nni ittedɛu Ṛebbi, iqqar-as Sidna Ɛisa: "Qbel ṛṛuḥ-iw." Imi d-yenna imeslayen-agi, iṭṭes s tiguni n lmut. Akken i yewweḍ ɣer lmut, argaz-nni ur yesɛi la lxuf, la terẓeg deg wul-is, alaxaṭer yeẓra kan lefṛaḥ d usteɛfu yellan zdat-s, imi yeṭṭef deg win iɣelben ddnub d lmut fell-as, Sidna Ɛisa. Tameddit-agi, Ṛebbi yessers zdat-wen tudert d lmut. Ɛni ad tnekrem win i ken-iḥemmlen armi d-ifka tamgerṭ-is ad ken-isellek si tazmert n lmut, ad ken-yefk tudert n dayem deg laxert? Ay imɣaren, awal-agi d timerjyut fell-awen. Qrib ad faken wussan-nwen deg ddunit-agi ixeṣren. Lameɛna Ṛebbi issers zdat-wen lefṛaḥ deg laxert, yifen lefṛaḥ deg ddunit, ma teṭṭfem deg Sidna Ɛisa, win ikksen tisiqest n lmut fell-aɣ, alaxaṭer immut, iwakken ad nesɛu tudert n dayem ɣur-s. Tudert-agi n dayem d tikci n Ṛebbi, ur nezmir ara ad tt-nerbeḥ s lefɛul-nneɣ, iwakken ula yiwen ur izmir ad izuxx s iman-is. Lḥemdullah imi i aɣ-d-ittak Ṛebbi aɣlab ɣef ddnub d lmut s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lmut ur tesɛi ara maḍi sselṭna fell-as, diɣen ur tesɛi ara lxuf fell-aɣ mi ara neṭṭef deg-s.